Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Бюджет удысын тыршись 60 сюрс ӧнерчиослэн уждунзы уз буды. Нылпи садъёсысь воспитательёслэн, юрттӥсьёслэн, пудо эмъясьёслэн, егитъёсын ужасьёслэн но мукет. Малы сыӵе югдур кылдӥз? Удмуртиын вуоно арысен быдэсъяськыны кутскоз «Жильё» федерал программа. Эгра ёросын улон инты басьтыны луонлык сётӥсь программае пырыны черодын 100 пала семья сылэ. Нырысетӥ пӧсьтолэзьлы Красногорск черкогуртэтӥ бызись Убыть шур вамен выж лэсьтэмын луыны кулэ. Сыӵе ужпум пуктӥз элькунлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв ёросэ вуылыкуз. Выжез лэсьтон ужъёсты кылем сӥзьыл ворсазы. Со дырысен калык ёрос центре куинь иськем котыр урод сюресъёстӥ ветлоно луэ. Лэсьтӥськисьёс ӝегамзэс тулыслэн бер вуэменыз валэкто. Выж лэсьтон интыын уж алигес пӧзьыны кутскиз. Та вакытэ экскаваторъёс пожарной пирслы инты ӵошкытато. Нырысетӥ пӧсьтолэзёзь соослы ву лэзёнэз радъяса, выж вылтӥ асфальт вӧлдыса но югдытон лэсьтыса вуттоно. Александр Соловьёв подрядчикъёслы чурыт кылзэ вераз. Нуналаз 24 час ужазы ке, дырызлы вуттозы, шуиз со. Со сяна, кивалтӥсь выж доры нуись сюресэз асфальтэн шобыртон ужпумез но сэрттыны оскытӥз. Одӥг иськем сюресэз вуоно арын лэсьтозы. Нош туннэ Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Нижний Новгородын ужаз. Отын Приволжск федерал округысь улосвылъёсын техникаез ужатонэ кизер эстӥськон интые газэз кутонлы сӥзем кенешон ортчиз. Со радъяськиз Россия президентлэн Приволжск федерал округъя ужескето адямиез Михаил Бабичлэн кичӧлтэмезъя. Кенешонэ пыриськизы промышленностья но вузкаронъя, дыкужымъя но транспортъя Россия министръёс. Удмуртиысь тазалыкез утёнъя выль министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Чуршин азе эмчиос доры черодъёсты кулэстыны ужпум пуктэмын. Туннэ куд-ог врачъёс доры сюрон понна куинь толэзь пала возьмано луэ. Та дырез одӥг толэзёзь вакчиятыны косэмын. Кивалтӥсьёс оскемзэс верало, вуоно арлы та ужпумез быдэстыны быгатозы шуыса. Адямиос кузь черодъёсын сылоно луо поликлиникаосы лыктыса но. Али Ижкарысь куд-ог поликлиникаосын «Поликлиника черодъёстэк» шуыса нимам ӵектос улонэ пыӵаны кутскиз. Соя регистратураослэсь но врачъёслэсь ужан радлыксэс воштыны чакламын. Выль ужан амал ассэ пайдалыкоен возьматӥз ке, сое мукет эмъяськонниосы но пыӵатозы. Элькунысьтымы бюджет удысын тыршись 60 сюрс пала ӧнерчиослэн уждунзы уз буды. Со сярысь вераз Удмурт Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Россилэн премьер-министреныз Дмитрий Медведевен радъям видеоконференциын. Бюджет счётысь кӧня ке ӧнеръёс уждунэз будэтонъя дорожной картаосы ӧз сюре. Соос пӧлын нылпи садъёсысь воспитательёслэн юрттӥсьёссы, пудо эмъясьёс, егитъёсын ужась но куд-ог мукет ӧнерчиос. Кылдэм югдур сярысь Надежда Николаева. Екатерина Гордеева ӵукнаысен ӝытозь пыд вылаз. Садикез утялтоно, пиналъёсты сюдоно, соосты мусояны вуттоно. Воспитательлэн юрттӥсезлэн нуналмысь ужез трос но пӧртэм люкаське. Уг вошъяськы одӥгез гинэ: тыршемез понна тырем уждунлэн быдӟалаез. Ужаськом ӵукнаысен ӝытозь пиналъёсын, кыл кутӥськом соос понна. Куддыр пуксьыны но дыр уг луылы. Соин ик туж, туж, конечно, возьмаськом, кӧт ӝож, что пичи дун тыро милемлы шуыса. Возьмаськом, что ми шоры но учкозы. Кӧтсы ӝож садикысь воспитательёслэн но. Нуналлы быдэ соос пичиосын пӧртэм ужрадъёс дасяло, концертъёс ортчыто. Воспитательёслэн юрттӥсьёссы соослэн бур кизы кадь, соостэк номыр рос-прос уз пӧрмы. Милесьтым уждунмес будэто, но милесьтым юрттӥськисьёсмылы милям жаляло уксёзэс будэтыны. Мынам соос понна сюлмы висе. Тани соос лыкто милям 7 но ӝынылы уже, сразу киязы тряпка кутыса тузон ӵушылыны мыно. Собере пиналъёсыз сюдон дыр вуэ, сиён ваё, собере посуда миськон дыр вуэ. Кӧня ужасько, весь сюлмы шок. Соин ик соос шоры тоже мед учкозы вал. Можга карын бюджет удысын тыршисьёслэсь уждунзэс берпуметӥзэ кылем арын куарусён толэзе будэтӥзы. Воспитательёслэсь 17 процентлы, нош воспитательёслэн юрттӥсьёссылэсь, няняослэсь, 5-лы гинэ. Али соослы толэзьлы чаклам уждунлэн быдӟалаез 8 сюрс манет пала луэ. Соослы юрттон понна нылпи садъёс коньдон ас кужыменызы поттыны тыршо. Садикъёсты тросгес рекомендовать кариськом, дэмласькомы, чтобы платной кружокъёс, платной занятиос мед ортчытъялозы шуыса. И али туэ мон чакласько, тросэз садикъёс со ужрадэз туж басьтӥзы, и трос сыӵе платной, марым, ну, анай-атайёсы коньдон тырыса занятиос ортчытъяло. И со, тани со коньдонэн тӥни стимулировать каро асьсэос ужасьёссэс. Бюджет удысын тыршись ӧнерчиослэсь уждунзэс будэтон понна шаермылы ватсаса миллиард манетлэсь уно коньдон кулэ. Сое басьтыны оскон вань. Ортчем видеокенешонын Александр Соловьёвлэсь вазиськонзэ кылӥзы. Дмитрий Медведев оскытӥз: улосъёс куспын ватсаса ог 25 миллиард манет люкемын луоз. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лушкам автомобильёсты кузёоссылы берыктӥзы. Элькунысь полиция машинаосты ворась огазеяськонэз ӝегатӥз. Кат тӥясьёс Можгаын улӥсьёс но кытын но ужасьтэм воргоронъёс вылӥллям. Удмурт шаерын сяна, соос бускель улосъёсын но ваньбурез талало вылэм. Шедьтэм 12 автомобиль пӧлысь 10-эз Удмуртиысь лушкамын. Сьӧд ужъёсынызы соос пӧртэм улосъёсы вуылӥллям. Лушкам машинаослэсь ог люкетсэ ватыса возё вылэм Можгаын ик гаражъёсын, мукетъёссэ Киров улосэ келяллям. Отын но татын двигательёслэсь номеръёссэ воштылӥзы но бӧрысь мукет транспортэн ужкагазъёссыя вузазы. Туннэ нуналлы полициын ужасьёс 12 кузёослы машинаоссэс берыктӥзы. Валамон, шумпотонэз трос ӧвӧл. Кинлэн ке моторез ӟырдамын, мукетызлэн укно пиялаез пилилэмын но мукет изъянъёс. Тодмо луизы туэ понна нырысетӥез огъя элькун экзаменлэн йылпумъянъёсыз. 26-тӥ куартолэзе школаез йылпумъясьёс литературая но географияя ЕГЭ сётӥзы. Литературая тодон-валанзэс возьматӥзы 587 выпускникъёс. Отысь 22-ез 32 балл люканы ӧз быгатэ. Кыкез выпускникъёс ужзэс 100 баллы гожтӥзы. Географиен экзамен сётӥсьёс ӧжытгес вал, 214 адями. Соос пӧлысь одӥгезлы гинэ ӧз удалты. Нош одӥг выпускник 100 балл люказ. Кин 34 баллъя гожез ӧз ортчы, соос резервной шуиськись нуналэ выльысь экзамен сётыны быгатозы на. Рособрнадзор пуктэмъя, литературая но географияя ЕГЭ выльысь сётыны луоз 17-тӥ инвожое. Элькунын ас кужымен корка лэсьтон уж лябытгес луиз, но мийым вань пуктэм улон инты пӧлысь ӝыныез яке 240 сюрс квадрат метрез лэсьтӥзы нимаз муртъёс. Огъя улонниос ӝутон сярысь верано ке, берло дыре арлы быдэ 530 сюрс квадрат метр улон инты лэсьтӥське. Та ар кутсконысен шаерысьтымы котькуд адямилы 29,5 квадрат метр улон инты усе вал. Лыдпусъёс йыло кадь но, Приволжск федерал улосъёс пӧлын Удмуртия та ласянь берпуметӥ интыосын. Удмурт Элькунын 2015-тӥ арысен нош ик быдэстӥськыны кутскоз «Жильё» федерал программа. Со улсын егит семьяос улон интызэс паськытатыны, ипотекая кредитъёссэс ворсаны, музъем басьтыны быгатозы. Азьвыл та программа шаерамы ужаз ни вал, собере ӧжытак вис луиз. Эгра ёросын улон инты басьтыны луонлык сётӥсь программае пырыны черодын али 100 пала семья сылэ. Пыр-почгес Вероника Ваулиналэн дасям видеосюжетэз. Хорошо. Да, ну вот такой интерьер. Что тут будет? Задумывали сначала кабинет, теперь это будет как-то как проходная такая, как холл. Да, это. Эгра посёлокысь Елькинъёслэн семьязы кылем аре выль юртэ улыны выжиз. Туннэ выль коркан ужез тырмыт на. Семья кылдытэмзы бере ик егит кузпалъёс мерлыко юрттэт сётонъя вань программаосы черодэ султӥзы. Удалтӥз 2010-тӥ арын. «Жильё» федерал программае шедизы. Андрей но Инна дышетӥсьёс, кыкназы ик бюджет улсын тыршо. Программая соослы 300 сюрс манетлэсь трос коньдон висъяськиз. Со арын егитъёс юрт ӝуто вал ини, уксё интыяз луиз, корказэс йылаз-пумаз вуттыны быгатӥзы. Ми улӥмы анаен-атаен, собере малпамы улыны нимаз. Басьтӥм земельный пай шуыса, ӝутыны кутскимы ми программа дорозь эшшо. Собере 2010-тӥ арын пыримы тӥни со программае. Коньдон лэсьтӥськон материалъёслы кошкиз. Туннэ Елькинъёс бадӟым юртсылы шумпото ини, аслад бакчает, ас коркает трослы умой уго, кролик но вордыны кутскизы. Тихо, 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 не ругайся. Вот такой вот. Эгра ёросын «Жильё» программа улсын 2009-тӥ – 11-тӥ аръёсы куать егит семья улон интызэ выльдытӥз, кин музъем басьтӥз, кин выль корказэ пумозяз вуттӥз. Туэ но та программае пыриськыны луонлык вань. Со понна семьяос кулэ луись ужкагазъёсты люкало ини. Мерлыко юрттэт коньдонэн сётӥське, сое берыктыны кулэ ӧвӧл. Чакламын 35 аресозь егитъёслы. Юрттэтлэн быдӟалаез семьялэн лыдыз но улон интылэн шоро-куспо дуныз бордысь потэ. Это порядка 28 тысяч рублей за 1 квадратный метр. Это умножается на количество квадратных метров, которое положено семье, это не меньше 18 квадратов, да, на каждого человека. Поэтому, в принципе, порядка вот в 2010 и 11 годах семьи получали, вот из трёх человек семья с одним ребёнком получала более 300 тысяч. То есть сейчас, естественно, цены выросли. Туннэ нуналлы «Жильё» федерал программае пыриськыны Эгра ёросысь 100 пала егит семьяос черодын сыло. Кинлы нырысь ик сётоно юрттэтэз, эскере ёросысь но элькунысь комиссия. Вуоно арын ёросысь кык-куинь ке но семья одно ик программае шедьыны кулэ, чаклало интыысь кивалтӥсьёс. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дано ӟуч кылбурчилэн Александр Сергеевич Пушкинлэн вордскем нуналызлы сӥзьыса, туннэ Удмурт кун университет вӧзын бал ортчиз. Дышем сямъя студентъёс но дышетӥсьёс дано классиклэн синпелетэз доры люкаськылӥзы. Балэз радъясьёс ужрады 19-тӥ даурлэсь шӧмзэ пыртыны тыршизы. Соин ик татын чузъяськизы со вакытысь романсъёс но кылбуръёс. Тужгес но синмаськымонэз валамон ни эктонъёсын герӟаськемын вал. Озьы Пушкинлэн синпелетэз вӧзысь площадь балъёсты радъянъя зэмос заллы пӧрмиз. Мылкыд карисьёс полонез но мукет эктонъёсты дышетыны быгатӥзы. Сарапуллы 234 ар. Солы сӥзьыса ӵуказе карын шулдыръяськонъёс ортчозы. Валтӥсез ужрад жингыртоз «Сокол» стадионын. Карлэн мукет интыосаз но пӧртэм ужрадъёс чакламын. Историяя но культурая музей быдэс нунал ӵоже калыкез пумиталоз, Сарапуллэн ортчем сюресэныз тодматоз. Крезьгур чузъяськем улсын шутэтскыны мылкыд карисьёс Пушкин садэ вуылыны быгатозы. Отын радъямын луоз тунсыко концерт. Со сяна, чакламын на спорт ӵошатсконъёс. Шаерамы кема витем зоръёс вуизы. Толон но туннэ тросаз ёросъёсын зор-кот усиз. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, шутэтскон нуналъёсы но пильмаськылыса улоз, но гудыръяса уз зоры ни. Дырын-дырын гинэ интыосын зор-кот усёз, шутэтскон нуналъёсы шуныт луоз. Ӵуказе 19–24, арнянуналэ 26–28 градус шуныт возиськоз. Таин ваньмыз. Учке милемыз вордӥськонэ ӵукна. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр но пайдалыко, тунсыко мед ортчозы. Ӟеч луэ.